Oh, naliyeza lenhlungu uma ngwedini. Guys, sonke siyayazi. This coming weekend, the biggest weekend in this country. Africa at large is the biggest weekend. Everyone is watching, is waiting for Soweto Derby. And Kaizer Chiefs is abidlala ne Orlando Pirates. Some of the branches are leaving. East London branch, I know, is one of the branches who are leaving tomorrow to Johannesburg to witness that big thing between Orlando Pirates and Kaizer Chiefs. Guys, nje ndicela nje isicelo esi-1 kwi-supporters e-football. Ibuhlungu into esiyibone kwi-supporters e-Orlando Pirates zibethana zodwa kabuhlungu after igame ye-Orlando Pirates ne-Mamelodi Sundowns. The family yomzomnyama, the Black Nation, babethana bodwa, and bebethana serious, a brutary. Ayonto siyilindeleyo kwi-supporters zebhola zase-South Africa ezo guys. Football bekusuppose ba into esidibanisayo eyenza sithandane. Football befana ba indawo esidibanisayo sikwazi usherelana amava nge-future, business and everything. But fighting a stadium is not right. But you know what? Most of the supporters, they think utravelisha to a stadium yindawo nje owenjoya utywala. Guys, we are old enough for ungabe niqhelana for nothing. And it is sela ngeke ulikhabe, isela uyalikhaba isela futhi ulikhabe linye isela. Kodwa nothi umuntu onxiba iskipa se-Orlando Pirates bapakelane bakhabane bodwa guys. Ndingatsho ndithi i-right yoba umkhabe nomuntu wenye team. Umuntu xa ephuma kokwabe siye stadium uyobukela ibhola guys, ushiya ifamily yakhe eback. Ukubona utata wakho ekhatywa etshoniswa phantsi kwezitulo ayikho right loo nto guys. Mzontsundu ndiyanqanda, niyayazi ndiyanithanda, ndithi mnyama lento. Emnyama lento. Kodwa guys, what you did kwi-match ye-Sundowns ningayenzi kule match ye-Kaizer Chiefs, please. And those supporters the-Orlando Pirates ezisober, yikhalimeleni laa nto guys. Ayingombono omhle ubona iteam eyi-1 isilwa yodwa. Ingengombono ombi ukubona i-supporters isilwa zodwa. Singaqhulana situjane ngebhola but not ubambana ngezandla. I-nonsense efuna upheliswa zeza jaki izinkulu zigalelwa utywala ebaleni because niqala ngochithelana ngoba tywala niphele nisilwa. Guys, asizange uzothatha izikazi ebholeni. Ibhola befana uba yiyona ndawo yokwenza sonwabeni kube mnandi kuyo. But ngoku some of the people unganzima noya nabantwana ebaleni because kukho iindlavini ezilwayo ebaleni ezibethanayo ebaleni. Xa uluzile guys, accepta ulose. Xa uluzile accepta ijoke ube yakwazi ujoke kwabanye abantu. Xa itheni yakho yobaluza accepta ijokes eziza kuwe guys. Singathukani. I know abantu nalapha kwi-social media baye-enjoy uthuka abantu. Xa sidibana ku-derby kufanele uba ibhlukwe zigcwala umoya ngoku. Ubone uba uyafuma umthawuzo. Kodwa ke into ezinjalo zinto ezingafunanga sizivumele zenzeke. Haga la nonsense nobinuka amakhwapha uyihage. Uyithande, uyinike uthando because indaba yebhola kufanele uba siyathandana. Ningandithathi ngoba ningu-love and peace already mna ndilikhosi for life, love and peace. Nithi ndiyaxhoma. No, andixhomi guys. Ndithetha into right. Love and peace is the most important thing. Yazi, ndibona uyondi apha ndiyamazi uba uyondi
Yamazi Mosiyondi ngumfana lapha eGompo, uchairperson weGompo Ntontoni. Unomona, mfana nomonana man. Favorite Pirates man uyondi. Lapha le business igcwalisa ibhloko umoya. Okay, ndimkile lona. So fundani kuthi guys, love and peace. Ubuya kuthuka mbamba umhage, umhlohli kiss. Yabona ka ndixoxe natsika ityala lekiss. Ubusile mtsibela umhlohli kiss. Umhlohli hug. Singase siyoyixoxa noba kuphi lo icase. Nithi kutsho Man B. Umuntu ogezayo estadium mbambe umfake ikiss. Noba umtshale ngezisini uright, umfake izisini. So guys, please man, masingalwi emabaleni, masingalwi. And leni match enkulu esiyaziba izawugcwala, siyayazi la match yenu ne-Sundowns ibi-empty. Izawugcwala le match guys, asifuni nempama. No. Masihambeni kakuhle. Niyasibona mosingamakhosi uba singamanene siklini jonga. Masingangcoliswa. Masizingcolise ngokwethu xa sifuna ihaki izokotesi. Xa sizihakela ngokwazo ke basibhutye nge-makeup ke hayi indaba yethu siziyele. Kodwa guys masingadakiswa. Makungaliwa, makungaphathwana kakubi. Please ngiyacela makhosi, siyacela mabhakaniya, siyacela ndiyayazi ke nalapha kwaKhosi buyadliwa utywala. Uyabona apha ekhosini budliwa kakhulu utywala. Idabi ke guys ziimatch zobuhlala ufocusile idabi. Idabi imatch yobufocuse ngoba ingenzeka nantoni. Ungatyi utywala ugqithise guys. Kanirhoxise kwi-alcohol abuse guys. Estadium. Ngoba nizaba namandla nifuna usibetha. Uyabona le ndiyithethileyo noba ungaye ecourt uyephi ndingayokumela pha. Umuntu osileyo faka umlomo. Ncamisa loo nto ixwebo, uyincamisa ungayiyeki noba ungezi security. Uthi bethe uMan B umuntu osileyo ndingambethi ndimphuze. Licebo ke linokusindisa kwinto ezinintselo, uyawuzibona ungekho sezingxakini because thina amakhosi siphila ngabani? Love and peace. Khosi Nation, niyayazi guys siyasinamanxeba pha. Kodwa masibekezeleni siyo support the boys. Let's go and support our boys. Sisenkingeni ke guys because aba zivictim babethwe kaninzi. Ngokumsindo bazafuna ukukhuphela kuthi. Oh hayi shem babethwe kaninzi and befanwa kunebhodi ezibhaliweyo ezithi Justice for Orlando Pirates. Andixakiwe ngekho strike sikhoyo urhulumente walapho unfair. Because befanwa kukho ibhodi ezithe Justice for Orlando Pirates akho team inobethwa kaloku untsuku zilandelelane ngonjwa yodwa ingathi ayizalwa yona iteam kaloku nayo shem. Inabantu bayo shem nayo kodwa inoveli qhatshazwe oluhlobo. Zikhona ke ibhodi efuneka siziphathe pha eFNB sithe Justice for Pirates. Asithi izawuluzwa okanye izawuthini but sithethele ezi zigqithileyo. Justice for Pirates. UPSL ngathi akakhathali gqithi. Please guys. Please. Asilwi. Nitsho nje nithe sithe isilo samakhosi no fight, only kisses. Bambe crush yakho, uyibambe crush yakho, uyiwise ngomlomo. Hugs and kisses. Nobubilile kwedini unuka amakhwapha umhage. Ungalwe naye mfaka amakhwapha umnukisele. Into esingayifuna i-violence. Noba ungaya kweyiphi court ayikho icourt yehug nekiss soze ixoxwe lokutyalelo lochithwa. I'm telling you. Ndingiyelo nithi kutsho Man B. Hug, kiss, umhug umqinisi. Eqala uthi wenzani ndavula umlomo umgibisela ikiss. Phela into yothetha.
Qha kungaliwa, no fat cats. Let's love each other. Sundown supporters were brothers. Orlando Pirates supporters were brothers. Nezinye sisi brothers. Asizuyeka kodwa ugezelana because sisupporta iteam ezi different. But singabambani ngezandla, guys. Please, guys. We are family. Sidityaniswa ligama elithi football. Football into esidibanisayo. Wayesithi usisi apho ungambulala uzamdinga. Ungambulala uzamdinga. Uyayidibhetha nabani ibhola ubumbulele. Uzawuhlala wedwa. Ingaphindi ibe mandi ibhola yase-South Africa i-supporters xa uzeze Pirates zodwa. Ngeke. Ingamandi ibhola yase-South Africa i-supporters xa kuzeze Sundowns yodwa. Never. Ingamandi ibhola yase-South Africa i-supporters xa kuzeze Chiefs yodwa. Never. Funeka kubekho i-oppositions, kubekho i-opponent. Ize yonke into ibe mnandi. So guys, sisicelwe naso ezo. Ndithe nje mandenze lo live ndigqithise kuni zi-supporters zebhola zase-South Africa. Xa ubona i-supporters ze-Sundowns on Saturday, you don't have a right to question them babazokwenzani. FNB Stadium is not yours. Noba unxiba iskipa se-Sundowns uyobukela igame enkulu eSouth Africa, idabi. Uthenge itikiti ngemali yakhe. You don't have a right to question any supporter uba izokwenza ntoni ebaleni. Let's continue love each other, guys, as the supporters of football in this country. Let's love each other. Ningawakhohlwa lamagama bethu nani. Ningawakhohlwa lamagama. Ningawakhohlwa next lamagama. Masiphathaneni kakuhle, masithandaneni. No fights. 2026 make sophuleni record. What happened kwi-match ye-Pirates ne-Sundowns ingaphinde yenzeke ku-football yase-South Africa, guys. And ngoku into enza i-introducer iyi-1. Ndizawuphatha i-cable tires. Uba kuyacaca ubungosomandla uva ufuna ukulwa, siza kubamba sikufaka i-cable tires, ubukele ibhola utyiwa zii-cable tires. Okay. Uzobukela ibhola utyiwa zii-cable tires if wena awumameli. Please, guys, let's work together. Let's protect each other. Let's protect our players. Let's protect our referees. Siyayazi sometimes o-referee bayalenza inqina. Bake balenza isimba o-referee. Kodwa, guys, let's protect them. I-mistakes zinto zasebaleni, guys. And ndiyayazi kule matches yakho ukhona ozawukhala. Kaizer Chiefs or Orlando Pirates ikhona iside elizawukhala likhalela ureferee. But guys, singathathela umthetho kuthi. USAFA unomthetho wakhe adila ngawo. PSL unomthetho wakhe adila ngabo no-referee bakhe. USAFA unomthetho wakhe adila ngabo no-referee. Thina umsebenzi wethu kuhlala esitulweni ubukela ibhola. Umsebenzi wethu kufota kucula. Ukuqhwabela iboys.
Masibulele ke guys, ningawakhohlwa la magama. Ningawakhohlwa la magama. Ndinethanda nonke eSouth Africa naba nezigoso. Hayi. Wonke umuntu ndamthanda eSouth Africa. Nihlale ninjalo niwamamela amagama endiwabizileyo kuni. Siyabulela kakhulu. Nibe nobusuku benzolo. Sisayojiva ke thina. Love and peace. Emnyama lento. 28 ifikile. Sisonke guys. Salute. Ndinishela ntoni ndithumelele ntoni? Eponcho. Ayo yini. Papa yini ke guys, niziphathe kakuhle. Sebusuku ngoku bethuna ngobethu 10. Niqhekeze wethu niyeke novimbo kunibaqhekezele. Yazi khona ezivinjwayo niqhekeze.